Mae o'n gyfnod ofnadwy o gyffrous achos da ni di, os liciwch chi, di creu yn babi bach ni a da ni'n meddwl bod o'n berffaith a da ni di roed y babi allan i bobl edrych ar y babi lle yn y pram am y tro cynta a dyn da ni di gofyn i bobl wedi barn a beth da ni'n cael rwan ydy bobl yn deitha ni wel dyma beth da ni'n feddwl a mae yna bethau positif a negyddol yn dod i fewn a da ni'n edrych ymlaen wan i gael gweld beth da chi'n feddwl a sut da ni'n mynd ymlaen. Dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol iawn be ddudodd Louise Hayward wrthon ni bore yma. Dydy pawb ddim isio adborth fel arfer ar y dechrau, achos da chi'n meddwl, wel, da ni wedi gwneud o'n berffaith, mae bob dim yn iawn, pan bod ni angen adborth, ond pan da chi'n eistedd lawr ac yn edrych arno fo, a gweld pethau da ni ddim di feddwl, ddim di ystyried, mae jyst par o lygyd ffres yn ei gymaint o wahaniaeth i gobeithio beth da ni'n gwneud yn y pen draw. Wel, wrth gwrs, mae gennych chi ddwy sector. Mae gennych chi gyrff gyhoeddus, cyrff cyfan sydd yn ymateb, a mae gennych chi unigolion wedi ymateb. Felly'r fraint na'r gwaith sydd ni wan ydy mynd drwy sylwadau bobl fel maes dysgu ac edrych ac ymateb yn unigol i be mae pawb wedi dweud fel concern ac awgrymiadau a gweld ydyn nhw'n gallu cael eu defnyddio mewn rhaglen derfynol erbyn mis Tachwedd. Y syniad ydy wrth gwrs bod ni'n treialu, mae o'n rhan o'n gwaith ni. Felly dwi'n gweithio ar y maes dysgu ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu a da ni'n cael y fraint wan o ddod â ieithoedd at ei gilydd a dathlu'r ffaith bod yn plant di'n siarad mwy nag un iaith yng Nghymru. A mae'r cyfle i sicrhau fod pob plentyn yng Nghymru'n cael cyfle i ddatblygu Cymraeg a Saesneg a ieithoedd eraill yn rhywbeth da ni'n trio wreiddio'n beth da ni'n neud ar hyn o bryd. Ond mae'n gyfle cyffrous iawn i ddod â dysgu at ei gilydd yn dydi, yn lle bod ni'n gweithio ar wahân. Mi fydda ni bob tro angen arbenigwyr, fydda ni angen doctoriaid, fydda ni angen bobl efo arbenigeddau. Dydy hynny'n mynd i newid, ond mae yna ormod yn y system bresennol o ddysgu ar gyfer prawf neu teach to the test. Da ni angen dysgu sgiliau i bobl, da ni angen dysgu nhw sut i symud ymlaen a defnyddio profiadau maen nhw wedi gael mewn sefyllfa ac pan maen nhw'n wynebu gwybodaeth newydd yn hytrach na dysgu gwybodaeth dyn nhw byth yn mynd i ddefnyddio eto. Dwi'n meddwl y peth mwyaf ydy rhyddid, a mae rhyddid yn beth, mae'n rhaid i athrawon fod yn ddewr yn efo, achos yn rhy aml dyn ni'n mynd, dwi'n gorfod mynd i'r rhan yma o'r cynllunio nesaf, achos dyna sydd yn y rhaglen waith. Ond rwan, mae gennym ni y cyfle i fod yn fwy anghredig ac i fod yn fwy dewr a rhoi'r disgyblion sgynnon ni o'n blaenau, y profiadau maen nhw isio am y tro cyntaf erioed, mae gennym ni'r rhyddid i wneud hynny.